Lero pa Nyasa VoiceBox, Mayi Loveness Kamwendo, omwe ndithu ndi mlimi ochokera m'boma la Machinga, akuyamikira boma la Malawi kudzera mu nthambi yake ya NEEF kuti yayi, boma lathandiza kupeza ngongole zimene padakali pano akupangira ndithu ulimi mwakathithi. Mayi Loveness Kamwendo akuti ali ndi famu ya 21 hectares, kumeneko ndithu akulimako mbewu zosiyanasiyana monga fodya. Ndi kumeneko ndithu nduna za boma zinapita kukayendera ntchito zimenezi, ndipo a Jessie Kabwila, omwe ndithu ndi nduna ya boma komanso amalankhula chipani cha Malawi Congress Party, akuti zimenezizi ndi zinthu zabwino komanso zofunikira kuti anthu adziwe kuti boma la MCP likugawa chitukuko mosayang'ana nkhope. Nditi limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Loveness Kamwendo akuti bwanji pa nkhani ya NEEF komanso ndi zimene ananena nduna za boma zimenezi pano pa Nyasa Voice Box. Sitingakwanitse ngati mzimayi chifukwa anthu otigwirira ntchito amatipanga chipongwe, mwinanso anthu kutibera. Inuyo ngati mayi amene mwakwanitsa kufikira saizi imeneyi, mungalimbikitse motani azimayi anzanu? Azimayi asakhale woopa. Ngati akufuna kupita ku NEEF, apite, chiseko chosegula. Ndiponso ndikuthokoza mapurezidenti athu omwe atipasa, omwe akugwira ntchito ku NEEF ndi anyamata ochilimika ndithu, ndiponso ndiwomvetsetsa. Komanso ndikupempha kuti amasinthasintha, ife ngongole yathu sitinayambe kubweza. Tena anthu omwe amabwera aja amatibwereke, amabwera pamaso pathu muchilendo, koma omwe anayamba project aja timagwirizana zochita. Ndiye tikupempha zimenezo. Anyamata ndithu agwira mochilimika moti ife tipeze fetereza munthawi yoyenera. Asasinthe. Asasinthe msanga, ayi. Tsono wanga ndikufunanso kuti tiyankhulire kuti mukapeza azimayi ngati awawo, aonetsa kuti andikuthekera. Awa ndi anthu oti mupange invest, ndipo Chakwera chimene akufuna ndi chakuti malo mwakayikira azimayi ikampone mtima, chifukwa taonani pano kuti chimanga payikidwa mteja mokuti fodya, akuonetsa kuti ngakhale tati ina yavuta, waganizirabe kuti ndikapulumukira kwina motani. Ife imene akuyamikiranimo, ifenso titsindike kuti tiyeni tipitirize madera empowering ambiri amenewa. Tifikire. Ndipo anthu amenewa alandire chithandizo kunoko, adziwe kuti timapereka chitukuko mosayang'ana nkhope.